pohon tumbang. Pohon tumbang. Allah. Arah. Allahu Akbar. Biar petugas yang nanganin, deh. Lah, sini lah. Biar petugas, awas. Pensono aparan kota nih. Awas. Ada anu Pak, ada korban Pak? Ada dalam mobil. Dalam mobil korbannya? Ya mobil kantor, ojek online. Oh, ojek online. Oh. Ya kita bawa tadi ke langsung dimodalkan ke rumah sakit. Iya. Kota Mataram. Ya. Lagi masih ada situ ya? Ada, motornya remuk titik. Oh iya siap. Woi, pohon besar depan Bang NTB. Korban. Hah? Ada korban juga. Udah dibawa rumah sakit? Ada lagi. Oh, ada lagi? Sudah? Oh ya. Korban lagi ada satu. Allah Akbar. Awas Pak, awas kabel Pak. Bisa nyala Pak, minggir Pak, minggir dulu. Hindarin, kita nggak tahu nanti. Maruah Bang NTB nih, Robo. Iya. Tumbang. Pandi mantau perkembangan.